Aleluya. Mai Rokova. Ka dokai. Aleluya. Ka dokai. Me laveti. Laveti koya. Aleluya. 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 Na yaca talei. Aleluya. Sa Kalou. Aleluya. O, laveta na Kalou ena mataka nikua. Aleluya. Aleluya. Me cecere na Kalou. Aleluya. Tu cake vata kei au ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Laveta na Kalou ena mataka nikua. Aleluya. Vosa vinakataka na Kalou. Vakalevulevui koya. Aleluya. Aleluya. Vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sereka na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka. Keimami sa wavu tu qo na nomuni serau ena mataka ni siga edaidai. Na yalo e rekitaki kemuni kei na yalo e vakamolimoli. Ni sa sega tale e dua na Kalou sa tautauvata kei kemuni. Nodra Kalou na vaikalou kece ga. Nodra tui na vaitui kece ga. Nodra turaga na vaituraga kece ga. Keimami kaya vinaka vakalevu na Kalou. Kemuni na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Kemuni na Kalou ni vosa e yaco na veika kece ga. Keimami sa mai bula tu qo e dua na bula e volati kina na vuravura qoka. Keimami sa rogoca tiko na irogorogo ni valu. Keimami sa raica tiko na veivakatakilakila lelevu ni a vosa kina. E keimami marau, reki na yaloi keimami ni vakadeitaki tiko na itukutuku mai vei kemuni. Sa voleka dina na nomuni lesu mai. Solia vei keimami na yalo ni vakavakarau. Solia vei keimami na yalo me keimami kida tiko. Solia vei keimami na yalo ni yadreyadrevaki. O Jisu Karisito sa voleka ni lesu. Solia vei keimami na yalo bolebole. Solia vei keimami na yalo qaqa. Masu o Nehemaia ka kaya, Turaga, ni vakaukauwataka na ligaqu. Sa laveta na isoqosoqo lotu ena mataka ni siga edaidai. Me keimami bula mai na qaqa ki na qaqa. Ni sa veiliutaki tiko na Kalou. Kalou levu, Kalou kaukauwa. Kalou se sega vakadua ni druka. Laveta na bula ena mataka ni siga oqo na veileqa kece keimami lako curuma. Kaya nomuni vosa, dou reki ena inuinui. Dou vosota na veika dredre. Na leqa, Turaga, keimami sa veiwaseitaka ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni dau veikilaitaka. Ni sotava, Turaga, na veileqa kece ga. Vakamatavuvale, vakaitikotiko, vaka me dodoliga kina. Ka vakabibi na project keimami dodoliga kina. Ka vakabibi na project keimami nanamaki tiko kina oqo. Na ka dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni, Jisu na iVakabula taudua ga. Kerea meda tamusuka tale. Amen. Praise the Lord. Amen. Vuki mada ga na yasamu wi, sa matau, lululu vua na wekamu, marautaki koya, matadredre tale ga vua. Praise the Lord. Hallelujah. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Hallelujah. Ena vukuna ga na noda italatala qase kei Radini, taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda vakadua sara. Praise the Lord. Lewe ni lotu Kalivari, eda lotu tiko ena yakavi nikua, ena mataka nikua, kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Hallelujah. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Sa vakavinavinakataki tiko na noda tokona tiko mai na lotu ena veiqaravi, sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Kevaka o vulagi tale tiko ena mataka ni siga edaidai, maliwai keimami tiko ena mataka nikua, rawa ni o tucake mada ga na vanua o dabe tiko kina me rawa ni keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni edaidai. Dua na vulagi. Emeni. Praise the Lord. Dua na marama kei na nona isolisoli. Dua tale. Hallelujah. Dua tale qo, dua tale marama qo. Praise the Lord. Hallelujah. Dua tale. Amen. Dua na cauravou. Praise the Lord. Dua na turaga tiko. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kalivari, da rawa ni kidavaki ira mada na mataka ni siga edaidai. Amen. Praise the Lord. Amen. Ena vukuna ga ni talatala qase kei na isoqosoqo lotu Kalivari, keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami vakavinavinakataki kemuni. Nomuni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami edaidai. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na mai lotu. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena siga edaidai. Suka na lotu turaga kei na marama, taura na gauna, lulu vei ira, vakaveikilai ira ena mataka ni siga edaidai. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Ni sa vakavinavinakataki tale tiko na lewe ni lotu ena nomuni soli na katini, na iyalayala kei na soli raraba. Vinaka vakalevu na soli ka, vinaka vakalevu na lomasoli, dodoliga tiko kei na cakacaka ni Turaga. Vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka nikua. Praise the Lord. Na veika ga e gadrevi ya meda na kila tiko veisoqosoqo lewe ni lotu. Ya ena mataka ni siga nidai. Ya na noda lotu tarava ga ena yakavi, ya na Next Gen, ya ena 5 na kaloko ena yakavi. Ke sega ni dua na ka o vakayacora, sega ni dua na vanua o gole kina, sureti tiko mo ni mai veitomani ena noda lotu ena yakavi, ya ena 5 na kaloko ena yakavi. Kei na tuvatuva ga ni veika veiqaravi ena macawa mai qo, ya na tekivu tale tiko na noda Zoom, ya mai na 5 ki na 6 ena mataka lailai na veiwasewase. Sa kerei ga meda na veitomani tiko kina, ya ena siga ni mataka. Praise the Lord. Ya mai na 5 ki na 6 ena veimataka. Salavata tale tiko ga kei na lolo. Ni o sa Zoom ga ena mataka lailai, ya na veiMoniti, ya na wasewase ni talatala Jese qai veitarovi mai. Ya tale ga sa nomu siga tale tiko ga ni lolo. Praise the Lord. Vuki vei koya e dabe tiko qori, sa mo tukuna vei koya, lolo. Hallelujah. Praise the Lord. Ya mai na 6 ki na 3 ena yakavi. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Siga Moniti ga, ya na nomudou bose na vei cell leaders vakayadudua, ya ena vakayacori tiko valenilotu ena 5 na kaloko ena yakavi, ya ena siga ni mataka. Kei na siga Tusiti, ya na Bible study ena vakayacori tiko valenilotu. Praise the Lord. Qo e dua na vanua vinaka meda mai tiko kina. Amen. Hallelujah. Veitori tiko kina na italatala loma ni macawa. Macawa sa oti, tori tiko na Vataira. Praise the Lord. Ei, Kalou e vosa tiko vei keda. Gole mai na siga Tusiti qo, na tomani tale tiko vei keda. Ya na vuli Vola Tabu, ya na Tusiti ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Siga Lotulevu, ya na noda cell tale ga ena vakayacori tiko kina. Na vanua ga iko dodonu mo cell kina, sa kerei meda na gumatuaki tiko kina, meda na veitomani ena noda soqoni vakaiwasewase lalai, ena siga Lotulevu. Kei na siga Vakarauwai, ya na market day. Praise the Lord. Ya na mai vanua vinaka taudua ni volivoli i ke. Ni bera ni o qai gole sobu i taoni ra, mai rai rawa i ke. Baleta tiko i ke so era volitaka tiko na nodra ivoli. Praise the Lord. Baleta na nodra mai volivoli i ke, ko na ilavo ga era rawata i ke, ka sa teivaki sara tiko ena cakacaka, na soli. Emeni. Kevaka mada o sega ni dua na ka volia, o sa mai volivoli, o sa veivuke sara tiko ga. Emeni. Aleluya. Kakua ni lai volivoli vei Prasad vata kei Anita mai taoni. Baleta koya lai soli tale tiko vei Ramarama. Volivoli ke. Aleluya. E, vakalougatataki keda na Turaga ena mataka ni siga edaidai. Ia, veivakananumi tiko ga vei keda na market day, ia na vakayacori tiko ga ena siga Vakarauwai ena 7 na kaloko ena mataka lailai. Kei na tutorial classes, ia vei ira na luveda. Baleta sa vakaloloma tiko mai qo na veitarogi, kevaka e sa, ia vei ira na yabaki 8 ki na yabaki 13, year 8 to year 13. Ia, ena vakayacori tiko ena siga Vakarauwai qo ena 1 na kaloko ena yakavi. Ia, kevaka e tiko na luvemu era gadreva mera na mai tuberi vakavuli, sega ni saumi, sega ni dua na ka o sauma. Era qo era na qasenivuli qo era solia tu na nodra gauna mera mai vukei ira na luveda me rawa ni ra vinaka na nodra vuli ena vuku ni veitarogi sa tu qo vei keda, vei ira. Ia, ena siga Vakarauwai qo ena 1 na kaloko ena yakavi, ia na year 8 to year 13. Ia na tutorial classes kei na teens life group ena vakayacori tiko ena siga Vakarauwai ena veimama ni 3 ena yakavi. Kei na adults, ia na siga Vakarauwai tale ga ena 5 na kaloko ena yakavi. Praise the Lord. Kei na veinanumi tiko ga ena noda lotu ni Siga Tabu mai qo, a lotu ena 9, lotu ena 10, lotu vakaviti, kei na teens tale ga ena yakavi. Ke veivakananumi tale tiko ga na macawa mai qo ena vakayacori tiko na lovo, dua na lovo ena vakarautaki tiko. Praise the Lord. Qo na lovo qo, na lovo naba 111. Baleta qo na veivuke tiko na noda pledge. Praise the Lord. Veitalanoa tiko vata kei dauniyau. Tukuna o koya, talatala, sa voleka sara tiko, sa voleka sara tiko. Meda rawata na noda soli, 330. Se tekivu vaqo se rairai ulunivanua levu tu. Na gauna qo sa siviraki tiko na ulunivanua ya. Haleluya. Na ulunivanua ya na talaraki mai. Haleluya. Ke o voli lovo se sega, ena talaraki na lovo ya, na ulunivanua qo. Praise the Lord. Ena talaraki. Ia na kena lovo na volitaki tiko ena vara Siga Tabu mai qo. Praise the Lord. 70 na dola. Kei na bose, da masulaka tiko ena 25 kei na 29 ni siga, ya ni vula ga oqo, ena vakayacori tiko mai Lautoka. Praise the Lord. Qo e dua na bose ni bose. Bose ga mai na Moniti ki na Lotulevu, na siga Vakaraubuka. Ya na siga ni solevu. Ya meda na lai solia kina na noda soli, na 330,000, me na tara kina na noda headquarters mai Ra. Eda vakabauta. Praise the Lord. Praise the Lord. Baleta na noda talatala qase, ko na General Superintendent ni valenilotu qo, ni Assemblies of God e Viti. Meda tu ravita tu na noda talatala qase. Praise the Lord. Meda qai lako tu ena Vakaraubuka, da solevutaka tu na noda soli. Na ka iko sa teivaka, ei, na Kalou ena rawa. Ena cakava mo sarava na veika lelevu e vakayacora na Kalou. Au sega ni vunau vei keda. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Da dabe tu mada ga e ra. Da vakaleveta mada ga na Kalou ena mataka nikua. Lagata mada na tale ni sere ni bera ni gole cake tu mai na noda dauvunau ena mataka vinaka ni siga nidai. Kilikili me rokovi. Hallelujah. O Jisu. Ni sa dodonu me dokai na Kalou. O me nona, me nona na lagilagi. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. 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 Oh, baby. Jesus. Jehovah Jireh, sa vakarautaka. Ebenezer, Ebenezer na dauniveivuke. Hallelujah. Oh, Uluvatu na noqu drodro. Laga mai, me laveti, me laveti. Hallelujah. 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 Cecere, cecere. Oh, cecere. Rabo, rabo, Oh, hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Laveta mada na nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Hallelujah. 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 La ramondo robo bobo riandele remete kiama. Hallelujah. Au cabori au. Oh, bless the Lord. Sega ni veisau, sega ni veisau. I worship, I worship only at the feet of Jesus. Of can never change. He'll never change. Kena vakaviti. Of the morning. Jisu. Kora mondo lo robo vosiende rekitiria mondo robo. Rata karamondo lo robo vosiende kitia. E dua. Ramondo robo siti kiri anda la ramo. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Laveta nomu vakavinavinaka vua na Kalou. Lewe levu ra beca na kauveilatai, ia sa ka talei dina vei au. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, ramo siendere kitiamo. Ka mai mate meu bula koya. Laveta na domomu vua na Kalou, laveta na ligamu vua. Oh. Kemuni na Kalou vinaka, na Kalou qaravi, Kalou yalodina. Amen. Amen. Me rawa ni ko leqai mai na noda dauvunau. You wanna make an announcement? Ena vukuna ga na noda italatala koya liutaka tiko na qiriqiri. Via vakavinavinakataki kemuni na marama. Era sota i ke voleka ni 300. Via 300 na lewe ni matasere era sota i ke na siga Vakaraubuka, era mai keba tiko i ke na Vakaraubuka, Vakarauwai. Na vavarau baleta na bose mai Lautoka. Na nomuni valigaliga mai me ra mai kana kina o ira na mai keba qo. Na vavarau tiko na bose e lai vakayacori i Lautoka. Sa tarogi koya e dua na siga, era na kana vakacava o ira qo. Tukuna o koya vei au na sere levu, au rai vei kemuni. Au cavuta vua o Jisu e tekivu ga vua na rua na ika, lima na ibuli madrai. Au masu, ena qai veisotavi na Kalou. Au via vakavinavinakataki kemuni na marama na nomuni valigaliga mai. Vakabibi ni da kumuni soli tiko. Ena veika eda nuitaki kina, gadrevi kina da qai solia na noda iyau, noda gauna, me rawa ni ra mai sotavi kina o ira na noda era gole mai. Noqu masu me na veivakalougatataki na Kalou. Na nomuni lololo ena nona sala ga vakalou me rokovi ga kina na yacana. Niu cavuta tiko ya kevaka iko matai. O matai, o kila na vakayagataka na ituki vata kei na, au sa voleka ni daliga vara mai na dabe tiko i liu qo. Na rorogo ni tuki dramu tiko na turaga ni Nadroga qo. Qo rau veisau dua na kai Kadavu vata kei dua na kai Nadroga. Me bau mai dua na kena iubi. Me rawa ni da veivuke tiko. Au cavuta tiko vei iratou. Dou sa raica tiko na tamata sa sega ni via toso mai liu, keimami sa veisugusugu ga i muri. Baleta sa rui rogo levu. Oya. Kevaka o kila ni o rawa ni o mai veivuke. A tu e dua. Mani dua, e gym e kavoro se dua na ka e yaco vua na shield ya. Ia, ni sa gadreva vakalevu. Ia, me rawa ni mai veivuke tiko ga na noda qaravi Kalou. Amen. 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 Praise the Lord. Au vakavinavinaka tale ga vua na Kalou ni bulabula vinaka tu o talatala Jese. Amen. Kauta mai vei keda na vosa. Da kidavaki koya mada ga ni gole cake mai. Kauta mai vei keda na vosa ni Kalou. Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Kalou se bera vakadua ni veisau. Se yaco tiko ga na nona cakacaka mana. Se veivakarautaki tiko ga ena vanua. Dau basika na veidaki ni bula eso e lako curumi. Sa da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Taumada au gadreva meu taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu ena tepeli ni veiliutaki. Nodra veivakabauti me ra solia na nodra itutu ni vanua oqo. Me rawa tale ga tu cake me mai wasea tale ga ka dovia na madrai ni bula. Sa i koya na vosa ni Kalou. Vakavinavinaka tale ga vakalevu na veimasulaki. Ke sega na masu, sega ni macala na tosotoso. Keitou sa raica tiko ga vakavuvale. Keitou sa vakadinadinataka tiko ga na cava na kaukauwa ni masu. Eda raica na veika roboti e vuravura edaidai. Basika na kena mona livaliva, na ivolamata, kei na veitukutuku da raica, da sarava. Dua na ivakatakilakila. Keda na tamata vakabauta, keda na tamata da kila na Kalou eda qarava. Calvary Temple, rogoca vakavinaka. Na veika e roboti e vuravura edaidai. Kuriseta tu na veika e yaco tu. Na tokivuki ni veika da rogoca, da sarava na retio yaloyalo. Tukuna na iVola Tabu, ni o sa raica, vagalegalea iko. Baleta na ka vuni ni Kalou, rogoca qo, sa vakaraitaka oti tu vei keda na isoqosoqo lotu. E sega ni rawa me cava, me ka vou, me vulagi vei iko. Baleta na tamata e dei, na tamata e teivaki ena vale i Jiova, rogoca qo. Ni basika na veika e yatayata o vuravura, rogoca qo. O iko na dei ni yalo, baleta cava? Ni o kila na Kalou iko qarava, Calvary Temple. Wavoliti e vuravura edaidai na veika e raica, da rogoca, da sarava. Kedaru me daru sa vagalegalei kedaru tu vakamalua. Baleta na cava, rogoca qo. O iko kei au e tiko na nodaru inuinui bulabula. Baleta na cava? Ni dau tavoya o koya na wainimata. Ni cabeta na veiulunivanua, rogoca qo, e yala toka, ena tiko vata kei iko. Sega na ulunivanua ena veibuca kei na veitokai ni tosotoso ni vakabauta na Kalou. Calvary Temple, sa kena gauna qo. Kidava tiko. Hallelujah. Sarava tiko, kidava tiko. Kakua ga ni o yatayata. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Hallelujah. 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 Kevaka e tiko vata kei iko na nomu iVola Tabu, vakalekaleka vei keda. Na ulutaga ni vula oqo na priority. Tikina kilai levu vei keda, da dau cavuqaqataka, kau gadreva mo tomutomika ga mai ke, tolu ga na dina me vakota na noda tosotoso kei na noda veiqaravi. Vakauasivi na noda veitokani, veiwekani, veikilai vata kei na Kalou. Sa kacivi keda ka tawasei keda tiko ena gauna e muri oqo ka. Vosa Vakaibalebale ena wase 4. Ka dau vei ira ka vakatokai na vola vakaserekali. Ka ra vakacavataka tiko o Solomoni na nodra ivola. Ena wase 4 na tikina e 23. Ulutaga tiko ni vula oqo na priority. Me vukei keda na Kalou, Calvary Temple. Vei kemuni tale tiko ga na sema mai. Au vakabauta ni o vakatudaliga, vakanamata tiko mai na yalomu. Na kena voqa tiko yani na biau livaliva ni vosa ni Kalou ena siga ni Turaga edaidai. Vosa Vakaibalebale na wase 4 na tikina 23. Tikina e kilai levu vei keda, au kerea meda na vakaitavi vata kece. Ke sa kune, rua, tolu. Ya na priority. Kau gadreva meu vakaulutakataka kina na lesoni oqo. Mo vakabibitaka, Mo maroroya na yalomu, Calvary Temple. Na noda lesoni, turaga kei na marama, e vakabibitaka i ke o Solomoni na veivanauci, na veivakadodonutaki kei na veivakavulici ka virikotora vei rau na nodra itubutubu qase. Me rawa ni maroroi vagumatua na ivalavala yalo e tokari ni da sa mai veiwekani vata kei na Kalou. Keep your heart with all diligence. Na yaloda e vakabasikataka na itikotiko ni veika eda cavuikalawa, na veika eda raica, kei na veika eda bula kina na veisiga. Na yaloda, turaga kei na marama, na ivurevure ni gagadre kei na digidigi. Ya na vuna tukuni vei keda na noda lesoni. Mo vakatawa vinaka sara na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Guard your heart. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Nikua na tamata sa yaco dua na gauna e muri oqo. Tabu saka yani na tamata sa vakabibitaka na cava? Na vanua sa toso kina na nona vakasama. Sa qai drive taki iko voli tu na nomu vakasama. Sa qai tara mai na nomu bula. Sa qai tara mai na nomu veiqaravi. Sa mai vakatulewa tu na noda vakasama. Tara na nomu lotu. Na vakatulewa ni nomu vakasama. Tara na nomu ivosavosa. Na vakatulewa ni nomu vakasama. Ka sa cava tale ga na nomu rai ni matamu. Sa vakabasikataki ki na nomu vakasama. Sega wale ga, turaga kei na marama, sa tara tale ga na nomu ilakolako. Ia na iVola Tabu, turaga kei na marama, e vakabibitaka i ke na yaloda baleta na cava? Ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Na ivurevure ni veika vinaka. Na ivurevure ni dina. Na ivurevure ni veisereki. Baleta ni taka mai kina na nona veivakatawai na Kalou. Turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Na yaloda na vanua duadua e rawa ni vakavuna kina na qaqa se na druka ena ilako bibi eda toso tiko kina edaidai. My attitude is the major difference between success and failure. Na ivakarau ni yaloda e rawa ni vukica na nomu dredre, me rawa ni cava? Dewadewa ni kalougata. Na ivakarau ni yaloda e rawa ni vukea na ivalavala na cava? Ni noqu raica na veika o a vulici au. Na ivakarau ni yaloda e cava? E rawa ni itokani vinaka duadua. Rawa tale ga ni kequ meca tale ga naba dua. Me vukei keda na Kalou. Na ivakarau ni yaloda, turaga kei na marama, ena vakavuna vakalevu cake sara meda marautaka na noqu veiqaravi mai na veika eda rawata ena loma ni veiqaravi. E sega tale ni dua na ka e rawa ni veisautaka na ivakarau ni yaloda o yau sa digitaka sara toka ga vakayau. My attitude will change when I choose to change it. Rogoca qo, turaga kei na marama, e dau veitakavi tale ga na ivakarau ni yaloda. Koya ka bibi, rogoca qo, ni o mai lotu, ni o sa mai vakabulai, qarauna vakavinaka na ivalavala ni yalomu. Baleta na cava? Na yalo qori e rawa ni dewa. Rawa ni veitakavi na yalo qori. O kauta tiko mai dua na lolo cava, dua na mataqali ivalavala ni yalo. O mai susuga tiko. O mai susuga tiko. Rogoca qo, dua na siga na kacabote. Dua na siga cava, ena levu mai. Dua na siga cava, era na sarava na wekamu. E, me vukei keda Calvary Temple. Taro meda na taroga. Na cava sara mada e bibi kina meda marau na yaloda? Matai ga ni dina kau gadreva meu noda vata na siga daidai. Qarauna vakavinaka na gusuda. Emeni. Emeni. Ena tikina e 24 ni noda lesoni. Vaqo na kena rogo ni biuta tani vei iko na gusu takelo. Ia na tebe ni gusu vosa veve mo vakayagataka vei iko. Biuta tani na gusu takelo, Calvary Temple. Baleta na cava? Baleta ni sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Sega ni tara cake na cava, na ivalavala ni cava, nomu cava, na nomu yadrava, na nomu lewa e loma. Na veika ena basika me gusuda, rogoca qo, ena vakatautaki na ka o susuga tiko i loma qo. Ei, Calvary Temple, me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Sa vosa vei keda na lave vosa oti vei keda na vosa ni parofisai edaidai. Na yaloda. Na yaloda. Hallelujah. Qo na vosa ni veivakasalataki vua na tamana, vua na luvena Solomoni. Solomoni, qarauna na tebe ni gusu qori. Yadrava vakavinaka na tebe ni gusu qori, Solomoni. Raica vakavinaka. Wananavu vakavinaka na tebe ni gusu qori. Solomoni, qarauna, be on your guard. De o sema tiko mai, o vakarorogo tiko mai. O cata tiko beka na wekamu. De o sema tiko mai, cava, o kaseta beka na wekamu. Sa kena gauna qo, sa rauta, Calvary Temple. Sa kena gauna qo, yadrava na mata ni yalomu, baleta cava? E dave mai kina na veika vinaka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Dua na italanoa ena iVola Tabu, ena Luke, ena wase 18. Lasika mai ke e dua na vosa ni veivakatautauvata. Na Farisi kei na dau kumuni vakaicavacava. Rogoca na italanoa oqo, turaga kei na marama. Rau lako cava ki na valenisoro. Tukuna na iVola Tabu, sa tu na Farisi, sa masu. Sa lai basika mai ena loma ni valenisoro, loma ni valenilotu, na veiqati ena vosa kei na valavala ni yalo sa mai tokari tiko i loma oqo. Ena vuna basika na vosa vakatautauvata oqo. Rau gole mai. Mai. Tukuna na iVola Tabu, dua qai sa lako mai ke, mai tekiduru ke, sa qai masu vua na Kalou. Au vakamolimoli vei kemuni Jiova. Rogoca na qaqa ni masu. Niu sa sega ni vakataki ira na tamata eso. That's attitude. Rawa ni o lotu tiko i ke, e vaka tu ni valavala ni nomu bula. Ni vosoti au. Rawa ni o qarava tiko na Kalou, rogoca qo, dua tani tu na cava, na ivalavala ni yalo mai tokara tiko i ke. Sega ni rawa i ke, Calvary Temple, rogoca qo, i ke, dua tani na buturara i ke, rogoca qo, na yalo kaukauwa, na yalo cava ga tu mai ke, ni sa curu mai ke, ke sa so cava, basika i ke na yalo malumalumu. I ke sa caka kena vakarorogo, i ke sa basika na talairawarawa, baleta cava, me vakarokorokotaki kina na Kalou. Masu. Sa masu i ke o koya na cava? O koya na Farisi. Vakamolimoli. Au sega ni vakataki ira na tamata eso. Sa masu koya, era dau kovekove. Era dau butako lo. Era sa dau yalewa. Se vakataki koya na cava? Dau kumuni vakaicavacava. Raica mada na mataqali vakarau ni yalo vatu ya. Hei, sega ni noqu vosa. Qo. Vakawilika vakamalua qo. Qo e yaco tiko loma ni valenilotu, loma ni soro. Sa basika na veiqati e loma qo. Baleta na leqa ni tamata ya dau rogoca, ni o raica tiko ga na leqa. Raica na malumalumu. Sa saga mo lavelave tiko, baleta cava? Ni o sa tiko vinaka, ni o sa vakavale vinaka, ni o sa vakamotoka vakavinaka. E, Calvary Temple, i ke rogoca, i ke sega kina qori, i ke cava? Mai vakamalumalumu tiko i ke. Baleta cava? O iko vata kei au kedaru dua ga ena mata ni Kalou. Sega ni rua, sega ni tolu, dua ga. Qo, sa yaco i ke na ka sa basika. Au kila e yaco sara tiko ga e loma qo, vosoti au. E, me vukei keda Calvary Temple. Na priority ni vula qo, qarauna na yalomu. Guard your heart. Qarauna na vakatutusa. Qarauna na ka ena lako mai na gusumu kei na yamemu. Qarauna vakavinaka. Tikina 12, sa masu ko tukuna, au sa lolo vakarua ena veiwiki. Au solia na noqu ikatini. E na ivalavala ni bula sa tokari tiko. Au mai tukuna ga na ka cava, au soli ikatini, au lotu tamata, au lotu vakadede. Rogoca qo, na nomu lotu vakadede sega ni kila mai lomalagi. Years of years you've been serving God. Nomu bula e vagonegonea tu ga. Ni vosoti au. Never change. That same character, kauta tu ga mai, curu mai ke, kauta, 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 kauta. Rauta mada kere Calvary Temple. O se lade lo tala mada ke, ika, aqai, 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 aqai. Mo yaco sara i vei? Vakasausautaka mada ga na Kalou. E, hallelujah. Me vukei keda Calvary Temple na Kalou. E vaya e dua na valavala ni yalo e tokari. E basika, cadra mai na loma ni valenilotu, loma ni valenisoro. Tikina 13. Vaqo na kena rogo. A sa tu vakayawa ko koya dau kumuna vakaicavacava. He stand far away. Kena ibalebale, o koya na dau Farisi mai masu i ke. Koya na dau kumuna vakacavacava tu na, tiko beka ga mai na veimama ni valenilotu ya. Vaqo na ka ya, vakatusa na dau kumuni vakacavacava. Sa sega ni via tacake mada ga ki lomalagi. Tukuna iVolatabu, a sa tavia ga na lomasarena. Ka kaya, kemuni na Kalou, ni lomani au, niu tamata ivalavala ca. That's it. Ya ga na dua na masu ni vakatutusa. Sega ni via kila tale o koya na cava na lolo, na cava na soli ikatini, na cava na lotu ena veisiga tabu. E sega ni via kila tale o koya. Tukuna o koya, ni vosoti au niu tamata ivalavala ca. Ni oti na ivunau oqo, na nomu mamasu edaidai, ni o cabe mai ke, Turaga, ni vosoti au. Niu a caka cala vei kaya. Niu a kaseti kaya. Niu dusi kaya. Niu dusia na veiliutaki. Niu dusia na isoqosoqo lotu. Niu dusia na veika kece tiko. Rogoca qo, e sega ni nomu leqa. I ke sega ni vuna ni veidusi i ke, Calvary Temple. I ke na vuna me cava? Me da mai dovi madrai. Hallelujah. Vuna ni veivakatataki cake. Vuna ni veivakayaloqaqataki. Hallelujah. Vuna ni veisureti mai. Hallelujah. Vuna ni cava? Veimaroroi. Tukuni vaqo, sa qai tavia na lomasere ka kaya, kemuni na Kalou, ni lomani au niu tamata ivalavala ca. Raica na tikina e 14. Tikina e 14, noda lesoni. Vaqo na kena rogo. A sa kaya vei kemudou. Rogoca na vosa oqo. Sa vakadonui na Kalou. O cava? Ko koya na dau kumuni vakacavacava. Sa lako sobu ki na nona vale na tamata oqo. ka sa vakadonuya ko koya, yadua sa segai ko vakamalumalumutaki koya. Oh, hallelujah. E ciqoma o koya na cava? Na yalo malumalumu. E ciqoma o koya na yalo e bibivoro. E ciqoma o koya na yalo cava? Dauveivosoti. E ciqoma o koya na yalo vinaka. E ciqoma o koya na cava? Na yalo malumalumu. E ciqoma o koya na cava? Na yalo sa biligi. Ni sa kaya na tamata ni sa sega ni rawa, sa sega na kemu yaga. Rogoca qo, na Kalou e rogoca, e rawa vei iko, Calvary Temple, me cakava vou tale. Au na noqu masu vei keda edaidai, sa kena gauna qo meda vakamalumalumutaki keda. Sa kena gauna qo, Calvary Temple, se o sema tiko mai na biau livaliva qo, vakamalumalumutaki iko. Baleta na cava? Ni o sa vakamalumalumutaki iko, o na qai raica, o na qai sarava ni cava? Ni sa veilaveti na Kalou, ni sa basika na promotion vei iko, ni sa basika na veivakalougatataki vei iko. O na qai raica, o na qai sarava na cava? Au wasea tiko na cava? Na macawa sa oti. Na mana vuni. Oh, hallelujah. Io. O leqataka tiko na ka, o leqataka baleta na ka qo, na ka ya. Segai. O iko qarava tiko dua na Kalou cava? E nona na lewa kece ga. Hallelujah. O kidacala ga sa basika na cava? So ni masu. O kidacala ga sa basika na ilavo. O kidacala sa basika na ka kece ga o sotava. Na cava? O koya na mana vuni, o koya e vakadavea na cava? O na gunu tale siga na sa kena tamata sa sega ni rawa. Qai cava? Qai vudre mai na wai. Kidacala o Mosese, ni sa raica o Mosese, e ka dina oqo, ena vanua talasiga, ni sa kaya na tamata sa sega ni rawa, sa dravuisiga, qai vakadavea o koya na uciwai ena vanua talasiga. Hallelujah. Ei, Calvary Temple, na Kalou ya e rawa ni vakadavea tale vei iko. Na Kalou ya e rawa ni vakayacora tale vei iko. Na Kalou ya e rawa ni dolava tale na katuba cava sa tasogo i ke, me vaka eda rogoca mai vanua vei Ana kei Penina cava, sa tasogo na katuba i ke, rogoca qo, qai dolava tale na Kalou i ke. Sa tukuna na italatala qase, oti tiko. Talaraki vakadua na ulunivanua e 330,000. Emeni. Emeni. Hallelujah. Kua ni veileqataka na vakavakadewa ya, se tiko. A vakavakadewa mai Vanuabalavu ya. Me vukei keda na Kalou. Hallelujah. Na cava sara mada e bibi meda maroroya na yaloda? Kena ikarua, qarauna vakavinaka nomu raica na tamata. Qarauna vakavinaka na ivalavala ni nomu raica na tamata. Qarauna vakavinaka. Tikina e 25. Vaqo na kena rogo. Me rai vakadodonu yani na matamu kei na dakudaku ni matamu, me qara donu ga ki liu. Na veiyalava ni noda bula na tamata vakabauta edaidai. Ni da raica na leqa, se da raica na malumalumu. Rogoca oqo, me lasika vei keda, me rawa vua na Kalou, me cava? Me cakava tale na gone oqo. Me raica na Kalou na italanoa ni cava, na turaga ya, na cauravou ya, rogoca oqo, kedaru na tamata qarava na Kalou, dou raica ga na potential. Hallelujah. Qarauna vakavinaka na ivalavala ni nomu cava, nomu raica na tamata, se na nomu rai. Nikua, sa raica mada ga na mata ni tamata sa, ei. Ko qori e rabasada tiko na Siga Tabu. Io. Ko sa teri kila e vakacava tiko. Ko rai tiko mai se o rai tiko yani. Talatala baleta. Segai. E vica na mataqali rai, dua na rai mai. Dua na rai tu ga mai. Ei, me vukei keda na Kalou. Na Jeremaia na wase 18. Vura me tina tale kina na noda ivunau lekaleka qo. Au dau tarai au na tikina qo. Vosa na Kalou vei Jeremaia, mo tu cake ka lako sobu ki na vale dau tuli bilo. Na ka e dau tani kina o Jeremaia, e sega vakadua ni lokuyara. Me vakaia o koya vua na kaci ni Kalou, vua na dau tuli bilo. Tukuna na iVolatabu, sa duri ga ka lako. Na bula ni talairawarawa, na bula ni vakarorogo, kei na bula me gadreva na veivakavulici. Tukuna na iVolatabu ni sa rai yani ko Jeremaia, sa raica ni sa cataki na bilo, sa cakava tiko o koya na dau tuli koro. Sa ni me raica koya na leqa, sa kila ko se sa yaco ga i keri, sega. Sa cegu tu ga i ke. Sega ni mai yala toka ga i ke na nona rai ni sa raica na leqa. Sega ni viritaka koso koya na tete ni sa raica na bilo ya sa kavoro tu. Na cava sa qai cakava? Tukuna na iVolatabu ni sa rai, sa raica. Vakatolu na tikina e 4. Tukuna na iVolatabu, a sa baci cakava tale na bilo oqo me talei. De dua beka o iko na bilo ya, o dabe tiko edaidai, sa kabeti, sa kavoro, sa sega na kemu yaga, sa melegi. Sa kaya na tamata, sa sega ni dua na kemu yaga, sega ni dua na metemu, baleta cava? Na italanoa ni nomu bula, na ivalavala ni nomu bula, na ivakarau ni nomu bula. Tukuna na iVolatabu ni sa raica o Jeremaia, sa cataki tu na bilo ya. Tukuna na iVolatabu, ka sa baci cakava. Haleluya! Sa baci cakava tale o koya na bilo ya. So na gauna na kabeti na kena tuituina, so na kabeti na kena butanira. Rogoca qo, na Kalou e qarava, o koya kena dau me dau cakava tale na bilo qori, Calvary Temple. Ni sa kaya na tamata ni sa sega ni rawa. Tukuna na iVolatabu ni sa lako yani o Jeremaia, raica na bilo ni sa cataki tu. O, tukuna na iVolatabu, a sa cakava, a sa baci cakava, a sa baci cakava tale, a sa baci cakava. Ena wase e 4, rogoca qo, e veitaratara vinaka, cakava, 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 a sa baci cakava tale. O cei? Na Kalou ko iko vakalou tiko kina edaidai. Na leqa ni tamata nikua ni sa raica na bilo ya, rawa mada na kena vosa. Io. O cei me qai lomani koya? O cei me na qai cava? Vakayaloqaqataki koya ni sa raica na leqa sa tiko. Vakacava na ivalavala ni nomu rai, ni o raica na malumalumu ni sa basika na loma ni vale? Se na loma ni Sunday school. Mo qai raici koya mo cava, mo vakanadakui koya. Mo qai raici koya mo cava, mo qai rai tale i liu. Mo qai raici koya mo qai cava, mo qai lai kabaretaki koya. Kemuni ni o dredre ni kila tiko iko. Io. Sa yaco tiko na isoqosoqo lotu edaidai. Sa yaco tiko na isoqosoqo lotu edaidai. Au na noqu masu Calvary Temple me kakua ni yaco i ke. Me kakua ni yaco i ke. Baleta cava? Qo na isoqosoqo lotu da maroroya na tamata. Da vakayaloqaqataka na tamata. Haleluya. Da valevalevu na tamata. Da sura na tamata. Mai na wekaqu. Mai na taciqu. Daru gole ki na vale ni Kalou. Na rai ni Kalou e sega vakadua ni dau nakita me ca vua e dua. Sega vakadua. Na rai ni Kalou e sega vakadua ni dau nakita me ca vua e dua. Sega vakadua. Na rai ni Kalou e dau nakita tu ga na ka vinaka. E cava ena basika mai kea, ena yaco i kea, ena gole mai kea. Baleta cava? O koya na Kalou e rai basikata na nomu veisiga ni mataka. Ni tukuna o koya vei Jeremiah, "Before you are formed, I already know you." Woo! Hallelujah! Na wekaqu, na cava tale cava compromise tiko kina? Na cava tale cava se vakatitiqa tale tiko kina? Na cava tale cava se vakamomobutubuturua tiko? Ni sa vaya na vosa bula ni Kalou vei iko. Na toso sa da toso tiko qo, rogoca qo. Ra vakacavataka tiko na noda talatala qase. Keda sa sega ni vakabauta na 300 vakacaca. Eda sa vakabauta na milioni. Emeni. Emeni. E, na Kalou eda qarava, rogoca qo. Lailai kece ga na leqa, cecere tiko ga na Kalou. Cecere tiko ga na nomu Kalou kei na nomu matavuvale. Keirau veitalanoa vata na qase ni lotu nanoa. Qase ni lotu Kedrati. Keirau veitalanoa. Dua na qase ni lotu mai, duru qai mada. Keirau dre wavoki tu nanoa. Ni basika, rogoca qo. Ni yaco yani na veivakalougatataki, rogoca qo. Rogoca na ka mo cakava qo. Nomu itavi ga, Turaga, vinaka vakalevu. Qo na ka mo cakava, me laveti ga o kemuni. Me vakarokorokotaki ga o kemuni. Ni yaco na veidraki ni bula eso ena nomu bula, nomu matavuvale. Veivakarotaki na Kalou i vakacava? Taudaku kei Viti, veivanua. Nomu itavi, Turaga, cecere tiko ga o kemuni. Ena loma ni nomu vuvale qo. Dokai tiko ga o kemuni, baleta cava? E takavi ga na ka rawati. Qai ni cava? Qai rawa vei kemuni mo ni vakauta e dua qo me yaco i kea. Hallelujah. Ena sa bolo wale ga, rogoca qo, qai waraka o ira na muri mai. Kena ikatolu, kena iotioti. Qarauna vakavinaka na nomu ilakolako. Tikina 26, me tinia vei keda na noda lesoni. Vaqo na kena rogo. Mo lewa deivaka na ilakolako ni yavamu. Ia na nomu sala kece ga ena qai vakadodonutaka o koya. Vakacava na ilakolako sa cavuikalawa tiko kina qori? Ena veilakolako kece o lakova, rogoca qo, me kila tiko na Kalou. Emeni. Ni vakarau biubiu mo lako, Turaga, au vakarau gole i kea. Turaga, au vakarau gole i noqu koro mai ra. Turaga, au vakarau gole i vei, Nadroga, ni veimaroroi. Na noda ra, dua na gone lailai e coqa ga mai. E va tu ga ya na ka ya. Rawa mada ni oti ni vanua nikua sa takosovi iko mate edaidai. E sega na vakaemeni. Ka bala o rere tiko iko. Iko sega ni kila. Ke sa nona inaki o koya me vakadodonutaka na ilakolako qori. Nomu itavi, Turaga, au sa cabora noqu ilakolako qo vei kemuni. Haleluya. Vakarau mai tinia na noqu ivunau lekaleka edaidai. Au sega ni kila na veika o lako curuma nomu bula. Calvary Temple, qarauna vakavinaka na ivalavala ni yalomu. Kerea meda na cuva sobu ena masu. Keimami cuva sobu ena masu ena mataka vinaka edaidai na neimami Kalou. Ena yalo e vakavinavinaka, vakavinavinakataki tiko na nomuni vosa keimami rogoca. Nomuni vosa e bula, e mana, e dina, e gata vakalevu, suaka na yaloi keimami. Keimami rawa ni yalovi keimami kina na siga oqo. Keimami vakatusa ni ko ni vosa vakaidina tiko ga vei keimami. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na mataka edaidai, ni o ni sega ni dau vosa vakaveitalia se vosa vakacalaka. O ni vosa baleta o ni kauwaitaka na neimami bula. O ni vosa baleta o ni lomana na neimami bula. O ni vosa baleta o ni kauwaitaka na neimami icavacava keimami lako tiko kina oqo. Ya na vuna o ni dau vosa kina vakadodonu vei keimami. So na gauna e laudonu, so na gauna e laumosimosi. So na gauna e laukaukauwa vei keimami. Ni vukei keimami me keimami ciqoma na nomuni vosa. Sega wale ga ni keimami rogoca, me keimami rogoca sara. na veika o ni sa vosa kina vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na rarama, na dina ni nomuni vosa oqo. Me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Dua tale mada na noda vakasausau levu vua na Turaga ena vuku ni nona vosa da rogoca tiko ena mataka edaidai. Au vakabauta ni Kalou e vosa tiko vakamatata vei keda na isoqosoqo lotu e Kalivari ena mataka nikua. Rawa ni o vuki tale vei koya e dabe tiko e yasamu, kureitaka vakavinaka na ligana, cavuta vua, rauti kedaru vakavinaka na vosa ni Kalou. Ni vakarau laga tiko vei keda e dua na italetale ni sere ena mataka nikua. Au na sega ni taura vakabalavu tale vei keda na gauna ena mataka oqo. Eda sa rogoca vakamatata na veika e cavuta tiko na Kalou vei keda ena vula vou eda sa yacova mai edaidai. Na cava eda vakabibitaka ena mataka nikua? Cavuta tiko na noda dauvunau meda vakabibitaka na ka eda vakatawana ki na yaloda. Praise the Lord. Hallelujah. Qo na vanua e dau yaco tiko mai kina na vakatulewa kece eda vakayacora ena dela ni vuravura oqo. Sega ni dau laurai levu o koya na wekaqu. Sega ni dau vakaraitaki koya mai me laurai levu tu. O koya e vakayaco lewa lotu ga e loma oqo. Ia dau qai basika ga na revurevu ni veika e vakatulewa mai kina o koya. Ia nikua e vosa tiko vakamatata vei keda na iVola Tabu. Vakatawana vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Ni da lako yani na vula o Okosita oqo, e bibi meda vakatawana tale vakavinaka na yaloda. Ni sa vinaka na yaloda, ena donu na vakatutusa. Emeni. Ni vinaka na yaloda, ena donu na noda rai. Praise the Lord. O na dau raica na vinaka, sega ni ca. O na dau raica na rawa ka, sega ni sega. Ia ni sa vinaka na ivalavala ni yaloda. Qai cavuta tiko na noda dauvunau, ni vinaka na yaloda, ena donu tale ga na ikalawa ni yavada ena vanua eda gole kina. Laga vei keda e dua na itale ni sere na mataka nikua. Veibolei tiko na dina ni vosa ni Kalou oqo. Iko ga, taura e dua na gauna, ilova na yalomu, o yau meu ilova na yaloqu. Ni da vakacacabo tiko vua na Kalou ena mataka oqo. Oqo me noda masu. Laga mai na vu ni yalomu na sere oqo. Nomu masu, noqu masu. Vakacabori iko vou tale ena mata ni Kalou. Aleluya. Aleluya. Noda taucoko na ivunau nikua, veiwekani. Sega ni dua e rawa ni vakuwai koya kina. Vosa ni Kalou e nomu, vosa ni Kalou e noqu. Mataka vinaka meda vakacabori keda tale. Vakatusai keda tale. Turaga, ni vosoti au. Na ivalavala ni noqu dau vosa. Valavala ni noqu dau raica na tamata. Na ivalavala au vakayacora. Ni vukei au ena mataka nikua. Au cabori au. Noda masu, noda sere ni vakavinavinaka. Aleluya. Aleluya. E yavamuni Jisu na bilo ga koya talei vei au. Sega e dua me vakataki kemuni, Jisu taudua ga. Sega ni tucake vata kei au, sureti keda meda na tucake. Laga mai ena vu ni yalomu na sere oqo. Aleluya. Nodaru sere, nodaru masu. Turaga, au cabori au vou tale vei kemuni. Aleluya. Aleluya. bula na mataka nikua. Haleluya. Se mani vakacava na italanoa ni bula oqori. Se mani vakacava na nomu kune madua tiko beka. Kalou e rawa ni veisautaka na italanoa ena mataka nikua. Ka ga me daru cakava, daru yalataki kedaru vou tale. Daru cabori kedaru vou tale vua. Vakatarai koya me cakacaka yaco ena nomu bula. Vakatarai koya me cakacaka yaco nomu matavuvale. Aleluya. Aleluya. Laveta na domomu, laveta na ligamu. Laveta nomu vakavinavinaka. Aleluya. Blessed Lord. Blessed Lord. Aleluya. Ni bobo tiko na mata na mataka nikua, o sureti keda, biuta mada ga na ligamu ruarua e lomaseremu. Duavata tiko na noda masu ena mataka edai. Ra veiwekani, sa matata vei keda na vosa ni Kalou. Na vakatulewa e nomu, e noqu na mataka nikua. Na digidigi e nomu, e noqu na mataka nikua. Na cava daru vakabibitaka? E bibi na ivakarau ni yaloda, soqosoqo lotu. Me vinaka, me savasava, me dodonu. Ena qai donu kina na ka eda cavuta, na ka eda raica. Kei na ivalavala ni noda bula na veisiga. Kauwai tiko na Kalou ena vuku ni noda isoqosoqo lotu. Kauwai tale tiko ga na Kalou ena vuku ni vakarau ni noda bula, na ivakarau ni yaloda. Na ilakolako ni vakabauta oqo, sa voleka ni lesu mai ko koya. O koya na lesu ga mai me mai kauta na nona isoqosoqo lotu e sega ni tauvi duka se sasa nukinoki. Na vakatulewa e nodaru na mataka nikua. Na veika me daru na vakayacora me basika kina na vinaka ni Kalou ena noda bula. Turaga, keimami ta cake na yalo e vakavinavinaka na mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa e rogo vakamatata vei keimami. Ka keimami duri na nomuni serau ena mataka oqo. Keimami vakatusa ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami gusu qeleqelewa. Keimami lako sese vakavuqa. Keimami yawa mai vei kemuni. Oqo e dua na ivakarau e sega ni dau raica na tamata, o ni dau raica ga o i kemuni. Na ivakarau ni yalo. Rawa ni keimami vunitaka matua. Rawa ni keimami sulumaka rairai vinaka. Ia o i kemuni ga o ni raica basikata na isulu kece oqo. O ni dikeva na ivakarau ni yalo. O ni kila na vakanananu e dau maroroi tu ena loma i keimami. Edaidai keimami sa vakatusa kece vei kemuni. Keimami kerea na nomuni veivosoti. Keimami kerea na nomuni veivakasavasavataki. Keimami kerea na nomuni veiciqomi ena vuku ni nomuni dra savasava ena mataka oqo. Keimami sa ciqoma na vakabauta. Keimami sa ciqoma na vakavinavinaka. Keimami sa ciqoma na bula. Na bula tawamudu ko ni vakarautaka ki vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e rogo vei keimami. Ni vukei keimami na lewe ni lotu, na ivavakoso vinaka oqo e Kalivari. Kakua wale ga ni keimami rogoca, me keimami sasaga. Me keimami bulataka sara na veika keimami sa rogoca rawa edaidai. Me keimami tamata yalovinaka. Sinai ena yalololoma. Sinai ena lomasavasava. Sinai ena yalovinaka. Ena basika vakaidina mai na neimami vakatutusa. Na vula oqo o Okosita ena veisau na vakatutusa. Ena veisau na vosavosa. Ena veisau na ivakarau ni rai, ena veisau na bula. Me kauta ga mai na vakarokoroko ki na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na veika o ni sa vosa kina vei keimami edaidai. Vinaka vakalevu na cakacaka ni Yalomuni, sa yavavala na keimami maliwa. Me vakarokorokotaki na yaca. Vakarau me keimami na vakasuka na nomuni vale. Me dua na macawa ni qaqa na macawa oqo. Me dua na macawa ni rawa ka lelevu. Me dua na vula ni qaqa na vula o Okosita. Ni keimami sa rai vei kemuni, na Kalou levu, na Kalou kaukauwa. Ena mataka vinaka edaidai, keimami tautanaka tale vakadua na nona bula na nomuni lumuti. Gusumuni vei keimami na lewe ni lotu e Kalivari. Keimami sa masu ni vakasobuta na nomuni veivakalougatataki. Vakayalo, vakayago, na bula vinaka, na kaukauwa, na qaqa. Me na dau levu e wasea, levu e tugana. Vakarokorokotaki na yacamuni ena siga edaidai. Qo na neimami masu, qo na neimami vakavinavinaka. O, sa dua na mataka talei ni keimami mai tiko donu ena gauna donu, ena vanua donu. Ko ni vosa vakadodonu tale ga vei keimami ena mataka edaidai. Suka vata kei keimami na nomuni vakacegu. Suka vata kei keimami na nomuni loloma. Masu sega ena yaca tani, na yacamuni Jisu, na isoro donu ka iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakasausautaka tale na Kalou. Lululu tale vua e dua na nomu itokani na mataka nikua. Vosa vakalougatataka na liga oqori. Suka tiko vei keda na noda lotu me vakalougatataki keda na Turaga. Sa noda na